Places. Turkish language. Yerler. Türkçe. Shopping center. AVM. Supermarket. Süpermarket. Petrol station. Benzinlik. Sea. Deniz. House. Ev. Hospital. Hastane. Airport. Havaalanı. River. Irmak. Train station. İstasyon. Police station. Karakol. Village. Köy. Bridge. Köprü. Tower. Kule. School. Okul. Ocean. Okyanus. Forest. Orman. Park. Park. City. Şehir. University. Üniversite. Beach. Plaj. Cafe. Kafe. Museum. Müze. Bus stop. Otobüs durağı. Factory. Fabrika. Hotel. Otel. Bank. Banka. Stadium. Stadyum. Field. Tarla. National Park. Millî park. Library. Kütüphane. Palace. Saray. Tunnel. Tünel. Restaurant. Restoran. Don't forget to subscribe to our channel. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.